Halo, gimana kabarnya? Kembali lagi bersama saya di channel Alur Cerita. Dan hari ini saya akan merangkum sebuah film yang berjudul Hana yang dirilis pada tahun 2011. Dan tanpa basa-basi kita langsung saja ke filmnya. Check it out. Berawal pada gadis yang bernama Hana. Dari paras cantiknya sih saya yakin masih pink ya. Dan dia tinggal berdua sama ayahnya yang bernama Eric Heller. Mereka berdua tinggal di sebuah gubuk yang jauh dari hingar-bingarnya suasana perkotaan. Dan yang perlu kalian ketahui, Eric Heller adalah mantan agen CIA dan Eric sendiri mengajarkan beberapa hal ke Hana tentang bermacam-macam bahasa dan cara bertahan hidup. Dan tujuan Eric mengejarkan semua itu adalah bermaksud untuk membalaskan dendam ibunya yang dibunuh oleh agen CIA senior yang bernama Marissa. Nanti kalian pasti tahu gimana paras dan bebungknya si Marissa tersebut. Eric pun memberikan alat seperti alat pengirim sinyal, dan setelah Hana menekan tombol tersebut, sinyal pun diterima oleh CIA dan kita akan melihat gimana bebungkuknya Marissa tersebut. Lanjut, dan Eric pun akan meninggalkan Hana seorang diri di sana. Saya pun berkesimpulan bahwa Hana ini memiliki kemampuan bela diri jauh di atas Eric Heller. Saat Eric pergi, tak lama muncullah para helikopter lengkap dengan puluhan anggota pasukan siap tempur, yang dimana pada saat mereka masuk ke dalam gubuk dan mereka melihat dua temannya sudah tewas, yang meninggalkan Hana seorang diri. Hana pun dibawa ke markas CIA untuk diinterogasi, untuk mencari kemana Eric pergi. Dan Hana hanya menjawab, "Aku ingin berbicara dengan Marissa Wegler." Dan Hana pun bertanya, "Di mana kau bertemu dengan ayahku?" Marissa palsu pun menjawab dengan arahan Marissa asli. Namun tak ada yang tahu bahwa pendengaran Hana jauh melebihi orang normal, dan dia langsung tahu bahwa di depannya adalah Marissa palsu. Dan Hana pun memeluk Marissa palsu dan mematahkan lehernya. Singkat cerita, Hana pun sampai di gurun pasir. Entah bagaimana caranya, ia sudah menempel di bawah mobil dengan jurus tokek sangenya. Setelah sekian lama berjalan, Hana pun sampai di perkampungan Maroko. Dia memasuki sebuah penginapan dan berbicara kepada pemilik dengan bahasa Maroko. Dan pemilik penginapan pun merasa kasihan dan memberikan kamar gratis kepada Hana. Yang hanya tahu teknologi melalui teori, ketakutan mendengar suara TV dan kipas angin yang berputar. Dan Hana pun berlari meninggalkan kamar tersebut. Ia pun bertemu dengan kakak beradik Sophie dan Miles. Scene pun berpindah, di mana Marissa memasuki klub malam, di mana Marissa menemui seseorang yang bernama Vera Ngaisika. Dan Vera ini adalah seorang pembunuh bayaran. Marissa pun memberikan uang untuk menangkap Hana hidup atau mati. Sedangkan di Maroko, Sophie mengajak Hana makan malam sama keluarganya. Vera yang mencari keberadaan Hana, mereka pun menginterogasi pemilik penginapan.
sampai akhirnya mereka pun melihat CCTV dan melihat Hana sedang naik di mobil keluarganya Sophie. Setelah itu, Peram pun membunuh pemilik penginapan dengan pensil 2B. Scene pun berpindah di mana Eric pun sampai di pantai, dan di mana di sana sudah ada 2 orang polisi, dan Eric pun membunuh 2 polisi tersebut. Malam harinya, Hana pun keluar dari mobil dan lari meninggalkan tempat itu. Dan ia pun ketahuan menumpang di mobilnya keluarganya Sophie dengan diam-diam. Esoknya pun mereka melanjutkan perjalanan di mana Hana ikut bersama Sophie dan keluarganya. Hingga satu titik, Hana pun merasa ada yang mengikutinya dan ternyata benar, itu si Vera dan adik-adiknya. Pun lanjut melarikan diri menuju ujung pelabuhan. Karena tidak ada pilihan, Hana pun terjun ke laut. Sedangkan keluarganya Sophie semuanya disandra oleh Vera. Setelah Marissa datang, dia menginterogasi semua keluarganya Sophie. Dan hingga akhirnya Marissa pun mengetahui Hana pergi ke rumah Wilhelm Grimm di Berlin, Jerman. Hana sudah sampai di sebuah rumah yang dihuni oleh Wilhelm Grimm. Di sana dia disambut oleh pria setengah botak yang dimana pria tersebut adalah Wilhelm Grimm, si pemilik rumah tersebut. Hana pun sangat senang di mana sebentar lagi dia akan bertemu dengan ayahnya. Marissa dan Vera pun sampai di rumah tersebut dan Hana pun bersembunyi di bawah ranjang. Hana pun mendengar percakapan Marissa dan Vera dan akhirnya menguak sebuah fakta menarik tentang siapa dirinya yang sebenarnya. Dan intinya Eric bukan ayah kandungnya si Hana, melainkan Hana adalah eksperimen yang DNA-nya sudah direkayasa layaknya superhero. Dan saat Marissa sudah pergi, Hana pun dengan cepat pergi ke warnet untuk mencari data siapa Eric Heller sebenarnya, alias orang yang dianggap ayah selama ini. Saat dia melihat alamat pada artikel Eric, dia pun langsung pergi ke alamat tersebut. Dan sesampainya Hana di sana dan bertemu dengan Eric meminta penjelasan darinya. Dan memang benar, Hana adalah percobaan genetik yang mana tujuannya untuk mengurangi rasa takut layaknya superhero. Dan Hana pun merasa kesal dan terjadilah perkelahian di antara mereka berdua. Dan Hana pun meninggalkan Eric. Eric pun mengejarnya. Kemudian Eric melihat Vera dan Marissa muncul. Eric menyuruh Hana untuk lari dan sedangkan Eric sendiri mengalihkan perhatian Vera dan anak buahnya. Hana pun kembali ke rumahnya Wilhelm Grimm, namun di sana Hana sudah melihat Wilhelm Grimm sudah tewas, dibunuh oleh si Vera. Marissa pun terus mengejarnya. Yang mana saat Hana menemukan jalan buntu, Hana pun membuat anak panah dadakan. Dan pada saat Marissa menembak, Hana berhasil melukai Marissa juga. Dari situ lagi dan lagi terjadi adegan kejar-kejaran. Saat Hana naik ke atas wahana air dan saat Marissa mau menembaknya, kakinya tidak sengaja terpleset dan membuat kepalanya terbentur hingga membuat Marissa tewas. Dan Hana pun mengambil pistol dan menembaknya.